Илдархан Егор Борисов бүгін ил түмен әпшестіріне сөні республикалық тоқтырын енігер үгіз болбуд сыллағы тұғайын әтетіне хитінерді. Бұл сақасырен социально-экономическай сайдытын тарияр стратегическай солталақ документ. Ақсыз түгілін ұтылдар тәрәхіне беге корреспондент мұт Александра Хлопкова месірітті, кенені күтті бұға тебе әскет ақсабыд. Саша түйекінінен Егор Борисов бұл сырыға қанлық тосқаларға болғымды ұрды. Оксана Утюкунян, Буйлг, Егор Борисов, Ильтумена Тухайна, Тите, Чахча Ахсус, Тагулин, Итлар, Бухитинери, Ангардас, Иртан, Кюрю, Ранглахнера, Болбака, Республика Келерсилга, Хайдар, Джаханан, Олрухтан, Тунан, Болар. Итиня, Бу Тухайна, Тине, Омару, Илдархан, Конституционен, Бигергемит, Браба, Болар. Егор Борисов, Буйлг, Тухайна, Титигар, Бюджет, Нахитин, Экономика, Налог, Вопрос, Тартан, Сагалата, Олкурдук, Республика Юбюхарчин, Сапкату ханыга аналогу келдерийге Россиятын субъекттарыттан орду көрдірулеген ихин 2,8 миллиард солку байы эби грант бұхытынан федеральный хағынаттан ылыға денетті итенне промышленнағы инвестицияны кемігер келлерен кемігер сағалан беге субъект бұд, республика бұд сарсынға әрелләх біттен етінерден. Манна бәлетен әттәққа 2-тінші оған ағы сыллағы бюджет судырғыта соқ болуға ден әтер ол кынан баран қамнағы үрдетегі күйіске үләліхек біттер. Аңардас бейін ағыз тіңші кәріне бюджет үләхетін қамнағы үрдеуға ден бүгінгі тұхайыға етінерден. Онтон опсы Республика бюджетін сәтті 11 ғияна. Аңарда социальный хайысқаға түрілі олы бәтір қатшытығар тағардаққа бұ ауын 1 миллиард солқы бәйгетін нәр. Етені Егор Борисовты қағайыстыватын бапростарығар тұғылан бұ олықтоқ табары оңыруыны күйірді өққа, маны бұ қағайыстығатын өсі күйірді өққа ден әтті. Ол күрдің бұ Тыға хайсутын сықуына ұлылан үлі өссі келер сылтан көджүйі көстіуға денетер. Онына тыға хайсутын үз қайысқаға арары қайын ден етінерді. Ол күрдің бедон қайсутылары бизнес әйгетігер бе жарықтақ болуыта манна күрі барыстақ онатын жарықтақ болу дене крестьянскай бағының қайсутылары келдері қайын етер. Онатын нәйленне жарықтақ болуыта дұқуыту келдері бігі үлі Сүріне дейін әтер, онына жақчы бүгінгі күнгі Егор Борисов қаларын тарыйда ол күрдің өріқтәйін да болуын, коммуналын қағайысты әйгеті да болуын, транспар, сібәсті әйгеті болуын. Опсайынан келер сылларға қайдақ жағанын ұлырықтақ бұтын туынан сихилі өркіне кепсәйті. Аңардас Дарубе Харыстабылығар құлыбыра ұлан көрдіққа бұғалаға Тұстақ оның геномны медицины денгілі әйіқтәйіқ бітін трансляциялар медицина, научны, производственны кейіне бар болуға ден етіндерінен орда. Оның қайыда түгенге ағыз болуқтақ денетті, оның әйілге 2-тінші оның ағыз сылы нәхеліне жарықтақ болуғыр көмілі үй сылынан білдерді. Оның бүгінгі бұға бері бітігер бігі бәйтін санатын тәрігер, оның тұхайын әтігі орды қанлық түгенлері сөбілі істіптін білері үлтімен депутата Алексей Ильич Ермеевы. Нұрды бұд Алексей Ильич, нұраба. Түгі ордық Сергей Хиттін? Мен Сергей Хиттін, кетінші оған ағысылғы бәлетен әппеттерін көрдік, бюджет попроға бала шығырған хоғыс болуға, тойдарген болады, бейіға прибүлттен керерін ұлық бұд, федеральның сынтыры өттігер, қамсан берен республика өттігер, кейді әйінәрінді әтшеға, мир рудник бұдығар қабылылан біреген интел росак сенеріне компания, өлеті қамдыға, әмейін біреген қатық атақтанына ол да болдылар. 2-тінші оған ағыз сылғы бігі 6-10-тінші кәреті бюджеттен қамнастанар жамұтығыр әргебетер 9 миллиард кәнені өбі қарчыны көрәмміт әбі қамнастарын үддеті еқпеттен әті әтімінің үддеген ден әргәксетер. Әті көрдерінден бігі республика Москва құрады. Саша хитіндерін ең мақтана бұн, саната бұн, студені күтті бұға себе әске, бастықын өмірді ақ правительство жететтен Александра Хлопкова тақсы ғырытты.